Ebi bibaire aha Pelican Hotel kandi abeebembezi b'ebigombe bitakushushana okwetooroora Embombara nibo baasharamu okwegaita okukora kimwe barikuronda obushagiki bwa nrm. Mweronze era mbebaze nnyo okweronda. Nze nja kugezaako namwe na ekizugitiivu yammwe turabe tusaka wa, tunasaka tutya. Kooti nze kyenakora nja kuwandiika ebbaruwa yeyongereyo ngiweereze akulira eggwanga abaweeyo nammwe mumanye nti mwayemukora. Chairman wa nrm ahabw'orurembo rwa Mbarara, Wilson Tumwine naagira ngu obu nibwo bwire. Oyinza okubeera mu gavumenti n'okkiriza ow'ebweru nayingira nasinga akaruru ka mugundi mu Uganda wano? Boogera neboogera bingi neboogera bingi owulira omurara agamba nti akaruru tikakuza kutuyamba hati ekirakuyamba nikiiha? Aba MK aba nabo yaabagambaho. Abo bafwe timubatya. Tubazimba. Ka batambule nga batambulira mu bigere byaffe, bwe banaaba baakuze, namwe nga weemuri, nga mwegatta, nga tukora ekintu eki. Ekigombe ekitongoziibwe kyetsirwe Mbarara NRM Pressure Group kandi Chairperson waakyo na Aisha Bukenya hati. Okwegatta, agali awamu ge galuma ennyama, Omuganda bw'ayogera, agali awamu ge galuma ennyama. Tusazeewo twegatte tukole ekintu kimu, tuggyemu akakiiko akakulembera groups zaffe zonna eziri mu Mbarara. In case omuntu bw'aba nga azze okwesimba at least nga tulina waayita nti nsooke tuyite pressure groups ez'e Mbarara naye nga zirina akakiiko. Leero tusazeewo okubeera nti twegattidde wamu gurupu zonna ez'omu Mbarara okubeera nga tutambuza ekintu kino mu nsonga y'okuwagira nrm. Mwize tuheereze Purezidenti Museveni obuheereza kandi tukorere tusomese ba yuusi boona ahi bari nabo bamanye ngu Purezidenti Museveni ni murungi. Tubayita mwena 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 abatannaba kujja groups mwena mwena mujje mutwegatteko ennaku z'omwezi 15 ku Independence Park. Omugenyi omukulu ye Minisita Ssempijja. Omuganda mukuru w'ekibiina kya nrm omuri Kanungu nashaba abahagizi ba nrm okureka omuze gw'okwebaganisamu bakorere obumwe. Ebi n'ebindi abigambire aha mukoro gw'okutongoza ekibiina kya nrm Nyekundiire aha kishaayi Butogota omu tauni kanso ya Butogota disiturikiti ni Kanungu. Oba ni nkoko, oba ni bitakuri, oba ni biki, nitukubagana twena nitukubaganaho, ahabw'okuba twayerundaana nitugira eiraka. Mbwenu abaratujuma tibaramanya eki turikukora. Turikwinjirira okutunguuka kwihaho imwe abatukuriireho kandi. Nyekundiire nituteekwa okwimutsya omutindo gw'obumwe, unity, okugamba orurimi rumwe nk'abantu ba muvumenti kandi tukagaruka tukagamba amazima. Mbwenu tugihagire bagyenzi, tuhagire Nyekundiire. Purojekiti, Twine purojekiti z'enkoko hamwe n'embuzi kwonka akasente ni kakye. Kubwa Purezidenti Museveni tinkareebaga ekizibu kyona kirankwataho nari ekirakwata aha bantu abu ndikumanya tikiriho mbwenu. Aba ba Nup barenda obwa Purezidenti mbwenu tibarabaasa tibarabaasa tihaine orabaasa nka Purezidenti Museveni tariho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon Naweza Wilfred.